Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen zehtan hun sungah nipi ngana ni ahi hi. Tuni a i sim Lai Siangtho pen John a lian 12, a neu 20 pan 33na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ama i a sih ding zia le ama a sihna hangin, ama i sihna hangin bang phattuamna piang ding cih thu pen mangbuh tang tawh a gentehna thu i thei hi. A masa pen in ah hih pawi sungin ah pawi sima pai Jerusalem khua ah Greek mite in ah Topa Jesu hopih nuam ahih manin ah kua tungah gen hiam cih leh Philip tungah a genna hi. Philip in zong Topa Jesu kiangah thakhatin gen pah loin Andrew kiangah gen in ah hih Greek mite in ah Topa Jesu hopih nuam hi ci-in ah na gen hi. Tua bangah a gen ciangin ah Topa Jesu a hopih, a kimu nuam bek hi loin thu a kikuppih nuam ahih manin ah, hih Andrew in zong Topa Jesu kiangah Greek mite na sam hi. Greek mite i cih pen Pasian a zahtakte hi in ah, amaute in ah nidang lai-in ah Topa Jesu i thugente za ngei hi mah taleh amah tawh kiho kha ngei lo. Ahi zongin hih pawi sungah pen Judah mite pen hih gam tuamtuam panin kikaikhawmin Jerusalem ah mi tampi om khin hi. Tuate sung panin Greek mite in ah Topa Jesu thu tel nuam ahih manin Topa Jesu a mu nuam ahi hi. Tua bangin a hopih nopna thu a theih ciangin Topa Jesu in ah va kimuhpih in ah, a kimuhpihna sungah bangci gen hiam cih leh, ken a man takpi in ci leng, mangbuh hum tang khat leilakah kituhin si masa kei leh tang khat bek mah hi ngitnget ding hi. Ahi zongin si masa leh tang tampi tak hong nei thei ding hi ci-in ah gen hi. Mangbuh tang a kituh ciangin a sih khitteh hong poto in ah tampi a pian ding zia. Tua pen bang a genna hiam cih leh, amah leitung a hong paina in ah hih Greek mite, Judah mite lamet bangin kumpi sem pah ding hi masa lo a, leilakah hong kituh phot ding, amah i a sihna hang tawh mi tampite in ah tawntung nuntak nopsakna ngah ding cihna a hilhcianna ahi hi. Tua ahih manin ah tua a zate khempeuh in lamdang sa in ah a nungzuite mahmah in zong tua laitakin ah na tel pah lo hi. Ahi zongin ah damdamin tel in ah ama i pianzia pen bangci thahna thuak khit ciang eite itna hang tawh tawntung nuntakna ngah ding cih na tel hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bangci lai hiam cih leh, hih leitung nuntakna a it lote in ah nuntakna taktak ngah ding. Hih leitung nuntakna a itte in ah nuntakna taktak ngah lo ding ci hi. Cihnopna in ah thongmian yasun ci hi. Kawlpau in ah, Kawlkam in ah i sep ding, i ngah ding tampi i muh khol ciangin ah na kisem ngam hi. Topa Jesu in zong leitung mite it mahmah ahih manin, amah in a Pa kiangah zong thu ngen hi. Ahi zongin ah ama i itna hang tawh a pumpi piakhia ngam, si ngam, thahna thuak ngam, tua khitteh leitung mite in suahtakna ngah ding. Tua mah bangin amah a umte i a zuih ding thu zong baih lo hi cih a genna ahi hi. Tua ahih manin ah leitung nuntakna i suplawh ngam leh tawntung nuntakna ngah ding cihna ahi hi. Tua ahih manin leitung nuntakna bangci bangin suplawh ngam ding? Leitung si le sa deihngawhna, i lunggulhte, a siate khempeuh paikhia ding, suplawh ngam ding, tua khit ciangin ah thuman thutak nuntakna tawh tawntung nuntakna ngah ding cihna ahi hi. Tua ahih manin amah in zong, Pa aw, ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in ci-in ah thu na ngen ngeungau hi. Ahi zongin a tawpna ah nangma deihna bang hi ta hen ci. A Pa thu mang. Tua pa, a Pa thu mang ahih manin ah amah i sihna hangin, amah eite itna hangin, a leitung nuntakna pen khaici tuh bang hong tuhkhia ahih manin ah tuni-in ah gah tampi a ngah ahi hi. Eite in ah tawntung nuntak nopsakna ngah thei hi hi. Tua ahih manin ah hih guahun sung, zehtan hun sungin ah eite in bang sem ding hi hiam? I thungetnate, pumpi kidekna i neihnate, piakkhiatna i neihnate, Pasian in eite bangzah it hiam cih i tel ciangin ah amah i itna tawh eite in zong na hoih a sem ngam i hi hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih i leitung nuntakna pen Pasian i hong piaksa hi. Pasian ading ka pia kik ding hi ci-in ah khaici tuh mah bang i suplawh ngam ciang, i tu i tate tungah thuman thutak hilh sawnin upna khaici i tuh khit ciangin ah i leitung nuntakna hong bei ding a, tua khit ciangin ah kha nuntakna, tawntung nuntakna ngah ding i hi hi. Ahi zongin ah hih leitung nuntakna ip lah in ah thuman thutak ah gamta loin Pasian i itna khaicite tuh lo, itna khaici vawh loin ah leitung deihgawhna, si le sa lunggulhna ahi zong a sia a gamtat nopna, thuman lo a teci pannate zangin ah leitungah gualzawh nopna bek tawh i nuntak khak leh tua in ah tawntung nuntakna suplawh ding cihna hi. Ahi zongin ah leitungah hih a sia leitung mite deihgawhnate khempeuh nusia in Topa Jesu mah bangin ah, Pa aw, nang deihna bang hi ta hen cin Pasian deihna tawh nungta lehang i tu i tate, sanggam u le naute tungah zong thuman thutak lakin ah i nuntakna suplawh ngam lehang tawntung nuntakna ngah ding cih pen Topa Jesu in ah tuni hong theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni i nuntakna ah bang suplawh ngam ka hi hiam? Pasian adingin ka hunte bangzah pia ngam ka hi hiam? Ka pilnate bangzah pia ngam ka hiam? Ka neihsate bangzah in pia ngam ka hiam? Amah tawh bangci kizop ka hi hiam? Pasian in kei hong it manin a nuntakna a sisan hong luangkhiasak ngam hi. Tua hi leh ken amah ka itna tawh bang sem ding ka hiam? Pasian ka itna hangin ka sanggamte, nu le pa, u le naute, midangte tungah na hoih bangci sep ding ka hiam cih ngaihsun in ah Pasian i itna hang tawh na hoih i sepzawh nang hanciam ni. I leitung nuntaknate suplawh ngam in ah Pasian deihna bang i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua hi leh Topa Jesu i hong kamciam ahi. A leitung nuntakna a suplawh ngamte in ah tawntung nuntak nopsakna ngah ding a cihte tuni in ah eite in ngah ding hi hang. Tua mah hi zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.